pentu. Ihan hyvä. Tule tänne. Tule tänne. Joo joo. Hyvä. Hyvä. Hienoa. Hyvä. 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 Noin. Hyvin. Noin. Noin. Hyvä. Hyvä. Pidä. Hyvä. Oh, odota. Hyvä pentu. Noin. Hyvä. Yes. Hyvä. Tosi hyvä. Joo, hyvä. Hieno pentu. Hieno pentu. Hyvä pentu koira. Hyvä pentu koira. Hyvä. Noi, istu. Hyvä. Tosi hyvä. Hieno. Hyvä. Noin. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Noin. Hyvä. Yes. Hyvin. Hyvä pentu. Joo, hyvä pentu. Joo. Hyvä. Hieno. Hyvä. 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 Yeah. Hyvä. Hieno. Hyvin. Hyvin! Hyvin! Hyvä! Hyvä! Hienoa! Jee! Hyvä pentu! Hyvä pentu! Hyvä tyttö! Joo! Hienoa! Hyvin. Noin hyvä. Tosi hieno. Tosi hyvä. Hieno. Hyvä. Noin hyvä. Odota. Hyvä pentu. Hyvä pentu. Tosi hyvä. Oh, hieno. Noin hieno. Oh. Hyvä. Noin hyvä. Hieno. Hieno. Noin. Hop, hop. Oho. Oho. Hieno. Noin hyvä. Hieno. Hyvä. Tosi hyvä. No, ota vielä. Hyvä. Noin hyvä. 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 Noin hyvä. Pidä, pidä. Hyvä, noin hieno, hieno, hyvä, tosi hyvä. Pidä, pidä vähän vielä, vähän vielä, vähän vielä. Hyvä, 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 hyvä. Pidä hyvin, noin hyvä. Joo,
Kyllä, jätä. Noin. Hyvä! Oota, istu. Joo. Hyvin. Noin. Hieno, hyvä. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Noi. Hyvä. Kerran vielä. Hyvä. Minä. Istu. Hyvä. Tosi hyvä. Hyvä. Hyvin. Hyvin. Hyvä. Noin. Hieno. Hieno, hyvä. Hyvä, hyvä. Yes, hyvä. Noin. Hyvin. Hienoa. Hienoa. Hyvä pentu. Hyvä. Tosi taitava. Taitava tytön tyliä. Mahtava tipu. Hyvä. Yeah. No niin. Joo. Tuuppa tähän. Joo. Hina, istu. Hyvä. Ota. Hyvä, pidä. Hyvä, pidä. Hyvä. Hieno tyttö. Tosi hyvä. Jee! Yes! Hyvä pentu! Hirveen hieno pentu, voi mennä aikaisin tähän. Wow! Hyvä pentu! Noin! Yeah.